Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami dari channel Panglima Kumbang. Sekarang kita mau explore di daerah-daerah seperti di hutan, kayak warga bilang sini penampakannya ada genderuwo, kuntilanak yang sering menampakkan diri. Jadi sekarang kita sana. Oke. Jadi di sini kita masuk dari sini dan sering warga menampakkan genderuwo berada di sini. Coba kita sana ya Bang ya. Ya Bang. Jadi kita sama-sama penasaran ya Bang. Kita hanya berdua ya Bang ya. Kita hanya berdua sama Bang. Dan sebelumnya di sini hujan tadi ya Bang ya. Kita jeda dulu karena tadi hujan lumayan cukup lebat. Di sana ada pohon pisangnya. Pohon pisang always selalu berkaitan dengan pocong. Jadi dari sekarang saya merasakan merinding loh Bang. Merinding ya Bang ya? Iya. Tunggu Bang, merindingnya karena cuaca atau gimana Bang? Enggak, lain rasanya Bang, badannya panas. Panas tapi merinding ya Bang ya? Merinding gitu kan, dari atas sampai ke bawah gitu. Rasa-rasa ada yang gitulah ya kan. Ya sebelumnya kami berdua di sini tidak mengganggu. Kami hanya melakukan explore, penelusuran atau moment of silence di tempat hutan yang dimana di sini menurut keterangan warga tadi adanya banyak sih sosok genderuwo, kuntilanak. Dan ada tadi kata ibu-ibu tadi Bang, anak kecil ya Bang ya? Iya, katanya ada anak kecil. Dibilang anak kecil enggak juga Bang. Nah, Dia setinggi pinggang lah. iya. Setinggi pinggang, cuman pakai apa deh Bang? Berjenggot. Gitu. Oh iya. Gitu Bang. Kalau mungkin mana tahu kita mendapatkan sebuah fenomena makhluk dalam bentuk wujud ya Bang ya. Iya. Tunggu. Oke. Waduh. Tambah tinggi merindingnya aku Bang. Jadi kemana lagi ya kan? Demi penonton. Ya. Demi penonton apapun. Dari dimanapun berada. Oke, jalannya di sini sudah mulai agak becek ya Bang ya. Hati-hati ya Bang ya. Ya, yang kita takutkan ular ya. Ya. Coba Abang matikan lampu Bang. Tunggu bentar ya Bang ya. Inilah posisi dimana sekarang lumayan cukup gelap. Oke. Dan di sini kita menggunakan infrared ya.
Oke bang, kita lanjut bang. Di sini udah hilang merinding tuh bang. Oh berarti di belakang tadi ya bang ya? Berarti di belakang berarti itu kan. Tapi kita di sini nggak nantang, cuman pengen tahu aja kan benar apa tidaknya kan. Iya bang. Oh boleh hidupkan lampu bang. Becek nih bang. Gitu bang. Ya, mana tahu, takutnya nanti bang ada binatang-binatang gitu bang. Sedangkan untuk jalan kaki aja kita butuh penerangan. Dan di sini sebelumnya hujan ya. Oke, kita lanjut ya. Kalau di sini apa yang abang rasakan bang? Kalau di sini merinding juga bang. Tadi merinding, hilang, merinding lagi gitu kan. Iya. Entah apa. Kalau boleh jujur bang, saya di ujung-ujung mata ya, sebelah kanan itu saya merasakan ada nampak yang bayang-bayang hitam bang. Tapi mungkin anggap saja ini halusinasi. Ya. Sebagai manusia biasa ya. Ya. Apakah sosok atau makhluk yang ada di sini ingin mewujudkan? Silakan. Oke, lanjut kita bang. Oke. Menurut warga tadi di ujung, bukan ujung ya bang ya, tapi ada seperti sungai, anak sungai ya bang ya. Ya, anak sungai. Anak Menurut sungai. warga tadi ada anak sungai, kononnya cerita anak sungai itu sering menampakkan wujud yang saya ceritakan tadi tuh bang. Oh gitu bang. Yang anak kecil tuh kan Ya. sering bermain di situ katanya. Jadi sekarang coba kita cek di TKP ya bang ya. Oke bang, kita akan explore ke arah sana ya. Mudah-mudahan kita Mudah-mudahan kita mendapatkan jackpot ya bang ya. yang lebih Ya. Oh ya, kata warga tadi di sana kayak ada pondok ya bang ya. Iya, ada pondok katanya. Ya. Mari kita tengok bersama Iya. bang. Oke. Hati-hati bang. Becek ya bang ya. Lumpur. Karena sebelumnya hujan, kami harus berhati-hati juga di sini. Nah, ini contohnya. Dan kami hanya menggunakan sendal. Kalau pakai sepatu amat disayangkan mencucinya bang. Oke, dari sini apa yang abang rasakan bang? Di sebelah kiri ini tadi bang. Sebelah kiri ini ya. Ya. Sebelah kiri. Saya pribadi merasakan merinding, panas. Padahal kami, kalau abang sudah memakai berapa jaket tuh bang? Jaket cuma satu bang. Satu bang ya. Baju Dan satu. saya juga memakai jaket. Lumayan jaket. Lumayan tebal ya. Tetapi saya merinding. Di sana, jauh di sana, itulah pondok yang kami ceritakan. Kata warga di sana merupakan tempat apa tadi bang? Pondoknya itu ya. Ya pondok bang. Tempat apa? Apa kambing? Apa tadi? Gembala kambing. Oh iya. Gembala kambing. Saya juga penasaran juga tuh bang ke sana. Gimana bang? Di ujung sana. Oh ujung gitu. Itu apa tuh bang? Kayu atau apa tuh bang?
berpikir positif kalau itu kita masih menganggap kayu bang. Dan kami, apa yang terjadi, apa yang kami alami di sini, itulah yang kami ceritakan. Kami tidak menganalisa kalau itu makhluk gaib atau apapun. Kalau misalkan sekiranya itu memang makhluk, itulah yang kami ceritakan. Kami tidak mengada-adakan apa yang tidak ada. Dan di sini kami hanya ingin berbagi apa yang kami rasakan di sini. Aduh, becek. Salah jalan saya, bang. Oh iya, batang kayu rupanya bang. Batang kayu ya, bang ya? Tadi Ya. abang dengar nggak Sebelah sini. Iya, bang. batu dan manggil tadi? Haha. Ayo, ada apa? Lumayan besar pohonnya, bang ya. Assalamualaikum ahli tempat. Di sini kami berdua bukan menantang, cuman kami pengen tahu ada apa di sini. Coba matikan lampu ya, bang. Untuk penghuni yang ada di sini, di batang pohon yang lumayan besar ini, sekiranya ingin mewujudkan, silakan. Kami berdua di sini tidak menantang. Itu, Bang. Oh, apa itu? Oh, apa itu? Saya merinding, bang. Iya, sama bang. Kami tidak menantang. Kami di sini hanya ingin explore, penelusuran di tempat ini. Tadi di sini bang, duduk di sini dia tadi. Di atas sana ya, bang ya. Iya, di sini. Oke, bang, gimana? Kita lanjut? Boleh. Oke. Lanjut lagi. Inilah kondisi jalanan yang kami telusuri. Di sini sepertinya, tunggu. Dan di pohon ini lagi saya merasakan ada entah apa itu. Yang jelas aura negatif ya tuh bang. Iya, bang. Dan merindingnya sangat merinding. Suara apa itu, bang? Auman, bang. Tapi jauh. Iya, bang ya. Ini suara auman binatang. Ya pasti kalian tahu lah apa yang mengaum kan. Oke, bang, kita lanjut. Ini sepertinya mobil pernah jalan di sini ya, bang ya? Kalau dilihat jalannya sih pernah lah bang. Pernah ya, bang ya. Pernah. Ini ada Tapi kata warga tadi ada sungai. Cobalah kita lihat. sungai. Kita pastikan lagi jalannya gimana. Itu dia bang, yang apa tuh bang? Oh ya, itu ya. Yang warga bilang tadi. Oh ini dia bang, sungainya bang. Oh itu, bang. Oh, oke, kita akan ke sana, bang. Lanjut, bang. Oke. Oh, becek ya. Oke, kita sudah sampai di anak sungai ya, bang ya. Sungai. Nah, assalamualaikum. Saya merasakan merinding sini, bang. Iya bang. Oh, cepat kali merindingnya tuh bang. Iya, bang. Apa? Assalamualaikum.
Dan lagi suaranya dari arah sana bang, Gimana bang? dari sebelah situ bang. Suara apa itu ya bang? Mudah-mudahan terekam sama apa ya bang ya, kamera kita ya bang ya. Dan di sana, jauh di sana, situ perumahan warga. Mana bang? Abang akan berdiri posisi di sini? Boleh. Boleh bang. Coba Saya ambil matikan spot di sebelah sana ya bang. lampunya kan. Ya. Coba matikan lampunya bang ya. Proses pengeditan kita akan mendapatkan satu fenomena atau apapun itu. Kita nggak tahu. Kalau yang di lokasi ini secara langsung ya istilahnya apa yang kita rasakan langsung gitu, Langsung spontan gitu ya bang ya. spontan real ya kan. Ya. Jadi udah mulai aman ya. Udah mulai aman ya bang ya. Merinding aja ya bang, kalau takut enggak ya kan. Enggak. Ah. Oke guys, kita udah mulai sampai perumahan. Perumahan apa namanya? Oke, mungkin untuk explore cukup sekian. Kita menelusuri ini. Dan oh udah lumayan jauh kita berjalan kaki ya bang ya. Iya. Di tengah-tengah hutan. Ada mungkin setengah kilo ada mungkin enggak. Setengah kilo mungkin bisa jadi lah bang. Lebih kurang sedikit. Iya lebih kurang bang. Oke. 3. Oke sahabat, sekian dulu explore kita ya. Dan di tempat konon warga mengatakan berbagai macam penampakan. Ada anak kecil, genderuwo gitu kan. Dan jangan lupa subscribe, like and share. Selamat malam Panglimo Kumbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini saya dan Kanda Ferdi sudah melakukan, Suara apa tuh bang? biarkan saya bang, sudah melakukan explore. Saya merinding bang. Sudah melakukan explore di tempat hutan yang konon dan kata warga di sini banyak gangguan. Contohnya ada makhluk anak kecil setinggi ini ya bang ya. Iya, Tinggi ini, segi pinggang ya pinggang dan berjenggot. berjenggot. Dan beberapa ya yang hal-hal yang lumrah lah, contohnya genderuwo, kuntilanak itu udah wajar di tempat-tempat yang lumayan excited itu bang. Lagi suara sebelah sana. Biarkan saja. Dan setelah saya dan Kanda Ferdi melakukan explore ke ujung sana, di sana terdapat sebuah Anak sungai. Anak sungai itu terdapat banyak gangguan, contohnya auman. Saya merinding, Kanda Ferdi pun merinding. Iya. Dan sebelum sungai tadi ada pohon yang cukup lumayan besar. Di sana ya lumayan lah, sangat membuat rasa penasaran yang terbayarkan. Suara atau apapun, kalau wujud kita mungkin tidak tahu pasti. Dan untuk selanjutnya kita akan melakukan explore dan uji nyali lagi di tempat-tempat yang lebih menantang, lebih mencekam dan lebih excited lagi. Sebelumnya jangan lupa di subscribe, di like, comment, and share agar channel YouTube Panglimo Kumbang lebih maju ke depan. See you next time video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.